Maitei Puarigi Ningam Dava Tangka Chahi Tare Kuntakwa Part 3 An Mamakta da Maitei Yekja Mayam 5 Munamaku Aina Aigi YouTube channel Asida Mayam Botara Mokari Kangleja Mayam na Aigi YouTube channel Asibu like share amasung subscribe to Biruna Aibu Kauna Happy Bagi Damak Mayam Bo Anna Handa Tagachay Nasi Mayam Pai Punumaki Mapamda Aigi Ojabu Singdagi Pangja Hoba Kangja Hoba Taja Hoba Amasung Pongol Lija Dunatan Pongjarakwa Adungai Maitei Lepak Kang Lepaki Yamna Ningam Drava Chahi Tare Kuntaki Bagi Nunglongi Leiba Wari Likun Kara Mayami Mapamda Kamjage Aina Yamna Kangi Hai Bagi Wapamdi Nachade Aigi Pandamdi Aina Ojaguru Singdagi Pangjarakwa Kangjarakwa Kayabu Kangleja Mayam Chokara Kangmin Nasi Maitai Aikoigi Puari Kayabu Mangaloisi Haiba Pandam Amaga Loinana Mayami Mapamda Tamjaga Aina Tamjaba Wahi Wata Kaya Sida Soi Kiba Lam Kiba Haido Daba Haido Kiba Haiga Dabana Hayo Dabana Chingba Wahi Karal Kiba Kaya Yawa Basu Mayamna Maitei Macha Yekja Amani Kalaga Ngapiyo Haina Mayamgi Mapamda Aina Anna Kurumjari Chahi Tare Kuntakwa Ahum Suba Takwa Kege Moirang Lekwakta Chat Lage Kanagumba Kanagumbi Mapam Langa Saidang Ludage Mapari Chauna Bayog Ludage Kalakle Illi Bachare Aduna Nahong Saraga Mapari Sana Yoirang Chandu Samu Mananganda Pokat Kare Masabi Ibungo Kakang Bana Pibiramba Ongyan Jaisu Kudum Chet na Pai Kare Ayuk Yenda Angan Bada Kege Moirang Lepakta Tunglare Chingu Tangjing Koire Lai Pamel Upai Takta Yahipa Ningnang Kaubi Maran Yaida Chaktawa Nungbiren Sidava Kuda Konget Nariba Chingu Laibo Kurumje Tangjing Mana Kaujan Lampubi Duna Moirangi Kuyon Wakong Chenbugi Mongba Marang Yaida Changhalakle Algi Matam Oiraba Kuyon Wakong Chenba Wakong Chenbi Anina Maran Kenjong Langda Pamduna Lerami Niksamnu Sapa Bina Kuyon Sumang Mata Pabada Masam Mana Ipa Pa Malla Motlaba Amadi Segai Raba Charina Piset Narabi Samu Mananganda Chau Liwa Nawa Ama Poduna Awa Basaklon Poduna Lebla Rabada Ahal Oirabi Kuyon Wakong Cheng Bina Pawang Lagi Ha Imom Ibema Nahaku Kanano Kege Moirang Ipung Yai Asidi Misakudi Mandeda Kari Hainingba Laiduna Imagi Iran Yaida Lakano Changla Lao Imagi Mangol Kendong Lang Asida Kakalo Lipsangnu Sapabi Chahi Langhai Kumsing Ahum Kana Gumbi Amagi Mapamdagi Asigum Lava Nuksiraba Taipongi Yawa Konjel Takidrabani Adubu Ngasidi Matam Kuirabagi Tungda Kuman Wakong Shengbigi Nuksiba Mapau Taru Wada Tamal Mandi Nuragi Mitsana Anida Laida Tingen Inkai Bagum Kanghaudana Pirang Sitarai Hikna Kaptuna Matik Oiba Wahina Nura Laibak Jaubi Liksangna Pakum Jarehi Balemgi Lengman Nabiyo Namom Aidi Lukha Singda Jalabini Namombu Naukon Biramba Balem Pantau Animaksu Sajit Matung In Kare Thaba Mamai Wai Kare Laibak Thirabi Namomni Hanna Yengbada Aigi Kana Laijadrabini Namu Samu Nangan Takta Oriba Pari Nawa Apikak Asina Samu Sare Padri Pau Chauba Mathel Padri Pau Badadi
Kege Moirang Mapung Yai Jingu Tanging Masai O Nasida Saidang Jaruge Lakjabani Palim Pantau Anina Amuk Tadi Nusi Biyu Gaba Namombo Amot Pa Segai Raba Padina Yomba Mamal Yam Laba Liklaigum Motna Segai Raba Chareina Nahong Saduna Podiba Sapa Bigi Samu Nangal Taki Nawa Chaudriba Sana Yoidang Chan Huyon Wakong Chenba Wakong Chenbi Anigi Mamita Inungi Taumai Gum Mangal Naina Ukare Loi Litsangnu Sapa Bigi Tamui Sokwa Kengta Kola Du Taru Bada Huyon Wakong Chenba Nusirura Male Taudangi Wahena Tingoirai A Imom Nahaku Ipagi Nakta Taksilau Koyum Nongdam Bamagi Nongdam Kona Ipadi Pari Ama Sate Do Imom Ama Puide Do Langlen Nangbu Ngasi Kauba Nong Dagi Imom Sakna Langgol Lage Napari Di Api Kak Samu Nangal Hakta Puri Aduna Pari Sakna Nawyok Lage Koyon Wakong Sengbi Yeng Duna Kingoy Rai Wakong Seng Bana Hai Koyon Wakong Sengbi Ngasi Korong Numit Tabi Jengjendraba Kawa Lanang Draba Yaiparaba Kenpam Asida Tengpan Bagi Maku Oiba Koyum Nongdamba Mahanga Lepna Mak Taudan Bire Pari Imom Anima Iran Nunda Pusillo Laija Iru Isenga Iru Sadeng Biraga Kabu Nunda Hidup Naina Tamliba Jarei Piam Lakdagi Apambadi Kanduna Jarei Pijon Ponghalu Ipu Nungi Lemleido Haugadaba Kanduna Tara Matel Languro Pari Imom Animak Tara Chidam Haluro Mapuro Bati Yawatabu Ngai Duna Lejarambi Kuyon Wakong Sengbina Harau Minok Kaloinana Mapari Mamum Anibu Mayum Maran Nungda Pusin Kare Mayam Kwai Pumna Magna Aigi Video Blog Asi Like, Share Amasung Comment Tobiyu Mayam Na Aigi YouTube Channel Asi Hanna Share Tobiyu Maite Lebak Sinba Thungna Sandopada Mayam Na Aigi Mating Pangbiyu Mayam Na Aigi YouTube Channel Asi Bu Subscribe Tobiyu Na Aibu Thawna Hapapi Leksannu Sapa Bigi Mapa Ibungo Ahalloeraba Kuyon Wakong Chengbana Koro Numi Kudingi Tengu Nambon Saduna Umang Idikana Kangla Thauga Bado Yengba Nungairaktra Male Pantau Mapabu Yeng Laga Chingoi Pomen Jaradi Pantau Ipa Ibungo Namomna Nayum Naran Nungda Yanggoi Jarakwa Chahi Langhai Kumsing Ani Parakle Ngasidi Namomna Palim Pantau Anigi Mapamda Unggoy Nunggi Yawa Karadang Kingoy Jage Paima Kojang Na Tabiyo Ko Palim Pantau Aniga Namom Aidi Maitay Sana Laipaki Yoidel Kangla Pung Mayonda Pantariba Kingu Pakangba Lining Tauda Naumay Tieng Na Yungaido Iu Sidaba Mahagna Manay Nupi Aingonda Mapari Chow Liba Sana Yoirang Chan Bu Ngak Senanabagi Damak Matang Tarit Panba Kongyan Chaisu Ama Pibira Hai Diba Chaisu Asidi Chingugi Matik Chienba Yai Oiba Chaisu Ni Asumna Aukreba Wadi Pumna Mak Pagam Jakare Chingu Mana Sanaba Kumaini Angak Pagi Masakni Pitok Haidaba Kongyan Matang Tarit Panba Chaisu Uthok Lakle Ani Thokna Mayayda Kakhatle Matang Ahum Tangkhai Sangba Tangkhai Amana Pantau Mapai Bungo Gi Mapamda Pirakle Ipai Bungo Kongyan Chaisu Asi Pai Na Kangla Thauga Biyu Sama Pangal Kangkhat Lakani Pai Malok Chau Lakani Ani Suba Kongyan Matek Asimana Natsugi Khakuna Thamjarage Matau Asum Tauduna Pitok Haidaba Kongyan Pitok Karedo Ining Tau Matangi Koro Nong Madi Asum To'u Tam Kibana
Kuyon wakong siyeng bana Sana konung kangla thauga bada yai oiraba tesu adu pai duna ka khare do Kongyan tesu adu gi matik wayai na naha pangal oi kre pai ma lo sing chau kre Kangla ka bada awa huyon lang lamba Numit adu di awa ba masak khangki re nungai ipom ho kre naha wakal chin kre Nungai ipom da tau duna asum chakhi bana sana konung gi sanathong Wang malan na chat kare lambi achat awok na kuyon wakong siyeng ba angamba kadai ta na chat kadawi ba no hanglak pada kangla sana thong tungoy naram le hanglak tuna amuk halak laga sana ko nung ka kare sana sanggay gi thongjinda payak pa chechu adu nga duna thanamni thangjing mana kumhay sana rage khaladuna akan ba nong lain sip oina sidlak de chechu adu laimai da turak tuna aina ta duna lai kare matam aduda moirang nithau thangtek sunai bagi mata ibungo yoiren hanba chahi manga taruk khakta ngai riba nawana khangdabadagi chechu adu kalure Kudak adu maktada sana sangai gi mangon makta yoyen han yaibi mangle Haujita mapai bungo gi mangda chen chong duna sana ramba macha ibungo na yaibi mangla bada macha bu ko laga thangtet sunai ba macha bu kau duna konje na au na kaplak le yoyen han poki mama Ibima amadi angam atau punamak cencelak tuna karam tau bono hai tuna wahang pawang narakle kahi gumbada mayam na hai ningba hang ningba lebira besu komen tau bira kaya gani aduga kahi gumbada yam na aruba mayam na kangan ningda ba yam na personal by wapam lebira gadi mayam na ayi FB da oi na message tau bira kaya gani Mayam gi privacy gi mamal ay nathamjagani ay gi FB gi link video asigi description da oina hapja kara Moirang laima ibema yoiden han pokpi palemna machabu kauduna tengtharagle pari ibungo yoiden han karamba khoyum phattabana ichabu khangu thakta haikoptagi hairang ekpagum Lekok tagi lairang thakagum ichabu thattuna pupriba ichagi karimana paral jarubana khoyum minamba nahangna ichagi thawaibu phakriba mamai be mana tengtharakpada ningthau manai achanba khuyon wakong chengba miyamna maram khangna diringaida ana akat howwana chumgadra male khalladuna Ningthau sana kuya khada angkatcharai aibu loiba laimaba nanai bu loiba iningthau yo laba kada kanbini la laba kada ngakpi gani do ngangoi laipak mapuren napari yoiden hanna manung matam chan nongga khibagi maramdi atai ama oloido nadai rem aigi kongyan chechu asi kalu badagi oiram gani iningthau moirang ningthau sunai ba Sungai bana takwi rai nagai rem tayum achan ba nahak na hayu wapam asibu atumba oigadra ne soidana oigani ining thau phare adu oirabadi khudam changam yenglasi tayum sa kana leibage ekpi oklen pusilak tuna kongyan techu achi kalhansi ekpi oklen pusilak tuna techu kalhalle Tekpi oklen chire madu ubada moirang ningthau manai khuyon yengduna wahang lai ipu thamoi chengna pukning maktana kokhum takpiyu ipu gi chesu asi mafam kadai dagi laurugano taipang kanana pirakpano ining ningthau gi wahang kabada khuyon kibana thak nikre khumdabadi yadabanina nikna kina pakhumjarai Kege moyang ningthau ngangoi laipak mapure tabi yudo iningthau manai aigi imom ama leje maitai sana laipak ki yoire
ชนะพุงมยนดปันปริบะขยุมไลโอยบะปะคังบดะน้องไม้เตียงนะยุงไกโดมาตังกีมาตงอินนะมาปารีอามาหังใจโดมาปารีอดูนะไม่ได้ชนะไลปากีนิงเขาโอยบะมาตังดายัดนัดติงคังไลตนะนุ่งไอยบีมารังไกนะปังกันบะมาปาอิบุงโอโยเรลปะคังบะนะมากิดิตาลอยอิมุมดิกชังนุสัพพะบิดาสินารัมบะใจชูนีมาตัววัตุมตาวนะยะโลงไงกีวารีมวยรังนิงเขาดะตัมเครอดูเอระบดีอูใจชูอดูเองอนดะปีโรไอดูนะนิงเขานะลกสินเครอีปูปุกนิงดะโทยนะจิงนาบะตาวลุกันนายุมนารานยายดะฮัลโลไอนะตักปีเรขยอนวะคงเชียงบะมายุมมารานยายตัมนะคุมลักเลคุมลักตุนะมาซาโนวะคงเชียงบีอามาดีมะมมลิกชังนุสัพพะบิกิมะพัมดะโทกิวะโทโดคุมนะมักงีเครตุงดะกะรีโทกละกะบะวาบนะปันโดมดมนะเครลิกชังนุโอยไมไฮดะนะมะปารีกุเจเจโกนดุนะกับเครปะเลมปันเทาอันนี้นะมะมมโบอุกเทมเงาเทมดุนะมารานมงดะอุสิงเครมาตัมคาราเลยละกะเกมวยรังนิทาวนาโนมกินุมิดังอามาดาอารอนบดามานายคาระกอกสินดุนาโลนาทุกนาวาดีตานาคาเรมานายชิงเยงดุนานิทาวนาสินทารักีนิทาวไอจีอังกัมบสิงนักคอยปุ่มนามักไปมาขยันนักตาโรขยโนวะคงเชียงบดีมาสู่อสิอาสมยกตุนามวยรังดัทำบัตาระบดีนิทาวไอจีพัมมาสิโนมดีสวยดนะมุลละบัตาเรมารมาดูนะไอ้ดิบอ่างงาสิพาระกะยัยบีมาทวายมุดหันขีดบะยาระโรยอดูนะอิดายเรียมชานักคอยนะเจ็กชินบะปัมเบยอามาเยงดูนะอ่างงกีมาทวายมังหันคารอมินทวายนะอิดายเรียมนักคอยกีดบะมานามาทุมเจ้านะปีกันนี่อากาบดาดลายไอนะตรงหันกันนี่อากุมบดาลังโอยสมุสกุลตรงหันกันนี่ช่วยบยาเดอินัยชาไม่ปากกระดับยัยปะบะเข็นดงยิงดุนะเลยรู้โลอาสมนามานายชิงดะตักปีเครมาทั้งยินมิดอามาดาขยอนวะคงเชียงบานะกังลาทบารักปดะมากะยามนัลูนะดินะจับะนุทาวกีมานายอามากีมาพัมดะกีมาสู่ชนะยอยรังจานโบฮัดกันนี่ให้บะปาวะดุตาเครขยอนวะคงเชียงบะอาวาหุยโดนหลักหลักเลกุมบะมาตามยาวหลักเลมารานยายดะทูนายางนักกุมหลักเลปาวกุมนามะวะคงเชียงบีอามาดีมะมมลิกสังนุกีมาพัมดะตามเครกะรีปัมเบยไลตระบะขยอนวะคงเชียงบีนะมะมมลิกสังนุดะโกลอยปาวเมนจาเรอีอิมอมลังเลนอิเบมาเกมวยรังเลปากะชีทาดกตุนะคุณเจนขีดระบดีอิสุกียัยบีมังบตาเรนังกีปะเลมปันทาวอยบะไอคอยอันนี้ดีฮันูมาเลยตาระบะสามาปังกยาวระบะไปมาลกสิงเทลระบะอาฮัลโอยระบะงาฮักกันนี่โดอิสุบุกันบกีอิติกไอคอยดะไลเตรโดปะเลมมามายกจะบีขยอนวะคงชิงดิกียาวหมาเป่าตาบดาไลบักเจ้าวิลิกชังนุปับสาพบีมาปาริบุมาทาดาเจตนะโกลกะฮิกนะกับตุนาปามินเดเรปะเลมปันทาวอันนี้มักทอยนะกุมิงดะวาบิรุกันอิจากีมาไรบักตะโคกละบะอามาลากละกันนี่อสมมหายดุนะปะเลมปันทาวอันนี้กีหลังกักนะบัดขโมยบุลิกชังนุนะเทมจินเจอิมาไลบักทีวีขังอุทักกันนามมไอฮักลาตุนาวารีโดนามมตาราจักทงลูระเกทอยนะขันบีรูกันุขันบีรูระกันุอาสมตาวดุนะนุมิดางอดุตาราจักทงดุนะตาราจักจาบลอยเครมากีปาบลทักกะตุงคนตานบะจังนาคาเรลิกสังนุสาพบีมาลังเจ็บไตนาดุนะ
maparibu chetna kolaga painwa wakal tawrakhi inung asigi amam angan chinaram daida kege moyang lekpak thadokduna nongpok haram pangna khunjel lage khankre inung asida nithogi manai singlakuna maparibu aki gadra khalladuna maparibu samu mananganda pokatladuna inung nganwa ngaiduna leirami matam kaubi lairembi nurabu yengbada wara male taipang mapugi sintha mathang pangkokwa haurakle inung sara ngalamdai buithau laba chipeng lakle lairel laba yawol lakle tauthra chingoi anganba langlagi langjin tingba haurakle maringgi yengon mungdagi yen laba kiknembana kek kek yakai rakle awang kobru chingdonda usai laba khodem lagle seloi chingi chingdonda numit lei kobi lairang na pugai na sakai rakli lainam pauragle ayuk thokwa sajidna lojing marum langlagle pat kasapi tharo thambagi ainam lainam puba kautagi nuksit nami ba mapugi thogal tawba hauragle matam masida nura laibak chawbi liksang sapabi mananganda mapari poraduna makutta mayu ibungo pakang bana pibiramba jaisu matang ahum tangkai panba adu pairaduna palem pantho kuyon wakong chengbi anibu kurum laga chagi pauron satkre konggi natai kangkre jingu thangjing laibu chetna nungda thago nadaduna panthung pham khanggabi maparigi damakta wajarabi nura liksangnu sapabi nongpok haram pangba maikei romda khongsal lakle asumna nura amana chelakpana oirei lamdam arong khun jingu uling laigi tutau kon turel achobagi khongbanda khongkhre turel laija imai ton na chelam le wagai hisu amata leiramdre awa huison langkhre tingkhang tumbau marakta lambi khangda chelakpana mafi marol ise segai rami makhong makhut ihing nahing sarami chatham tawpham khangdrabi liksangnu sapabi masabi ibungo yoiren pakhangba kauduna kablakle isabi ibungo yoiren sana kung mayonda panpariba laining thau kege moirang lekwaki nithau thangtek sungnai bagi laloi phamnai ba singna yarau satan ba oiraga laipak chawbi nanauna yarau saji oiredo lamaina koisin khraba macha chenbi saji amomna khambi mairam khaingamdana sadan bagi tumlen tajinda yaibi thawai mangbagum nasanau amadi napari sana yoyang changi yaibi asi khangu takta mangba tarabrade laining thau ibungo nahakna takpiramba yawa adugi hairurabadi iyu sidaba nahakna chongthoklaktuna naparigi yaibi kallaba matam oidlibarane laining thau haubi chanu laibak chawbi nanaibu nungsi bidrabasu isabi nahaki nungsi khudol ungoi nunggi sana irik asengba napari sana yoirang changi yaibi thawai asi amuktadi kan biyugaba panpariba asumna nura liksangnu sapabi mapari bu chetna kolaga maitai sana kanglaromda olaga ingagi nonglen khongbagum mayu sidaba pakhangbagu kauduna kablakle angau bigi matawgum arong khongbanda masabi pakhang bagi thaujan ngaiduna mama macha ani laikredo inin thau ibungo ngangoi leipak mapure matam asida arong khongbanda kundaba arong sangai taba lamjau mapung oiba tamba ama lairabi asigi makata tharakpa wari likon atay kaya singgi ay matanggi tatalagpa video blog ta oy na kangmin na si
Naitom Sachabi Chingi U Thambal Gumlabi Marin Thangal Chingi Ningthogi Machanupi Moyang Ningthogi Manai Chingna Paduna Awa Pamda Tagadra Haiduna Sapavina Waba Aduga Nongdamba Ipana Kari Haina Nongdam Biriba Haibadu Matangi Video Blog Da Thangminarasi Asigi Makada Mama Mata Anigi Unchi Lambida Taipong mapu nongdamba ipagi kari karamba nongdam ko lagi bano ay badu makata ala mukhangin na si mayam asi gumba khang bada yam na kanaraba atay su mayam mama lady atay gi ay gi matangi video blog da amuk khangin na ras ayum si daba mapu kuru si daba